Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi geceler. İstiyor musun? Yiyeceğim mi? Yemeyeceğim mi? Bak şuraya bıraktım. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de arkadaşlar telefon düştü. Arkadaşlar kedilerle bir gün geçirmeyin. 3. bölümüne geldik. Bu arada arkadaşlar çok kedi yok. Nedense 2-3 kişi var. Yine de çekeceğiz. 3. bölümüne hoş geldiniz. Böyle yapmayı düşünüyorum. Dün 4 Nisan Sokak Hayvanlar Günü'ydü arkadaşlar. Biz de zaten verdik arkadaşlar hayvanlar gününe. Siz de vermeyi unutmayınız arkadaşlar. Onlar da bir canlı. Onlara da verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü onlara yapacağınız iyilik size de iyilik olacak arkadaşlar. Yani onları unutmayın yeter arkadaşlar. Köpek de olabilir. Zaten şu an köpek çekemem maalesef ama onu da çekmeyi düşüneceğim arkadaşlar. Şimdi kedi çekiyorum. O zaman videoya geçelim. Burada hasta olan kedimiz vardı. Ne yapıyorsun? Uyuyor şu an. Burada başka bir kedi var. Don don don. Ne yapıyorsun? Başka kedi. Biz başka kedi var mı diye bakalım. Tamam iyi. Oo hem de 3 kişi var. Oo combo geldi. Bütün herkes geldi arkadaşlar şu an. Minik de var. Minik. Yemek verdim yemek. Şurada yedi. Burada yedi. Minik. Minik de geliyor. Oradan başkası da geliyor. Herkes geliyor. Beyaz. Dur beyaz. Ye beyaz da. Yedi. Minik. Minik de şu an onu kucaklayacağım. Ye minik. Minik. Kucaklayacağım. Anne kedi de geldi. Bunu kim kapatsın artık? Bunu da sen kap hadi. Dedik. Arkadaşlar minikle beraberiz. Minik. Hiç çıkmıyorsun minik ya. Allah minik. Minik kaçtı. Kim havasa? Kim istiyor? Sen istiyor mu? Sen yine. Ben anneş kedi vereceğim. Ay yazık ben buna vereceğim. O başka bir kedi var. Yazık arkadaşlar ya. Anneye. Anneye verdim görmedi. Şurada anneş kedi. Anneş kedi dur beni sevme. Dur. Dur şöyle. Sen ye bari. Görün şurada. Şurada. Yemedi. Yemeyeceğim mi? Kamerayı ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu an yemedi. Biz de başkasına yiyeceğiz. Aa minik. Mini alacağım şimdi birazdan arkadaşlar. Şuradan kedimize girelim. Sen yiyecek mi? Yiyecek mi? Şuraya bıraktım. Sen de ye. Yiyeceğim lan. Aga be. Seni. Allah. Minik. Beyaz da sen ye. Arkadaşlar. Ve kaçtı. Arkadaşlar kaçıyor ya. Bizim hasta. Arkadaşlar bakın şuraya ya. Yazık. Aga be. Ne yapıyorsunuz? Yine mi kaldık ikimiz? Durun. Bir şey yapacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Bu anneş kedi. Anneş kedi. Minik şaşırdı şu an arkadaşlar. Minik geldi artık minik. Bir gidiyor bir geliyor. İyi bak mini bu sefer gördünüz. Şurada minik. Çok minik yani aslında. Değil aslında minik değil de. Bak bir sevdiriyor bir sevdiriyor. Şşt. Ya ne kaçıyorsun minik? Arkadaşlar minik kaçtı ya. Tam bir minik işte arkadaşlar kaçıp duruyor. Artık minik kedikten ne ediyoruz değil mi? Gelin beyler. Ama birisi daha oradaymış. Dın dın dın.
Sen kimsin? Sevdiriyor mu beni? Ha, tanıyorum bunu. Sevdi. Ne oluyor lan? Şşt, aşkın gözü körmüş, duvara çarpmış, ölmüş. Bu espri yapmadan duramazdım zaten. Durun. Aha, yemek yiyorum. Sabah sporu. Aha, dın dın dın. Akşam devam ediyoruz. Ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz değil mi? Bakın arkadaşlar orada. Görüyorsunuz mu? Şurada. Oha. Bu neydi lan? Şurada. Bir de bunlardaydık. Var mı? Tabii ki koş. Akşam kedi nasıl mı trollünü iyi izleyin arkadaşlar. Şimdi kedi trolleyeceğim bakın. Şunu trolleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Allah dur telefon düştü. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Nerede? Kedi şurada ya arkadaşlar bakın. Allah unuttum lan. Arkadaşlar bir dakika ayarlıyoruz da. Şu kedi trollemek için. Bakın şurada. Şuradaki kedi arkadaşlar trolleyeceğim. İyi izleyin. Olmadı. Kaçtı. Bizimkiler burada arkadaşlar. Şuradakiler. Ne yapıyorsunuz? Çekeyim sizi. Hop. Görüyor musunuz zaten şu an? Onu gördünüz şu an zaten. Bunlar ne yapıyormuş? Şu şurada, bu burada, bu burada. Onu ben başka yem verdim, onlar da başka yem yiyor. O minikten artık bir sevdiriyor, bir sevdirmiyor işte. Tam bir miniklik. Bir parkur yapalım arkadaşlar. Parkur zaten olmaz. Ben bunları 2 dakika sonra çekeceğim, sonra kapatacağım. Kedi daha vurduk, 2 tane vurduk hem de. Şu Uçkun gücü görmek için uğraş yapmış olmuş. Aha, arkadaşlar pardon çekiyormuşum ya kafa. Şu anda gördüm ya. Başkası çekiyormuşum. Pıs pıs pıs. Son bir kez daha yapalım. Arkadaşlar miniyi vurduk arkadaşlar. Parkurumuzu yaptık. O zaman miniyi de bırakalım. Hadi. Ne yapıyorsunuz? Oha 3 kişi vuruyor ha. Dun dun dun. Kaçıyor. Çiçekten göremiyorlar. Düştük arkadaşlar minik. Yemeklerin iyisinden son kez bizimkilere severim. Sonra videoya geçelim. Sonra videoyu kapatacağım. Bizimkine bakalım. Son kez. Vallahi sonra düşüyorduk arkadaşlar. Ona şaşırdım. Sonra düşüyorduk. Hah düşmüş buraya. Anne kedi. Pis pis pis. Buyurun. Arkadaşlar kanala benim hep abone olabilirsiniz. Bu telefon tutucuyla video çekiyorum bu arada. Onu sonra düşürmüşüm, görmedim, sonra gördüm.
Kanala beğenip abone olmayı görüşürüz. Bay bay. Hayvanlara video gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu arada telefon tutucuyu unutuyorum maskasına. Düştüğünü gördüm. Görüşürüz. Bay bay. Hayvanlara video geliyor arkadaşlar. Şimdi kızmayın ama hayvanları seviyorum arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bir dakika. Emre durun. Emre durun. Görüşürüz. Bay bay. Emre Durak Kuşadası'na gelecek.